Þegar ég var ungu drengur var lítið gefið fyrir fiskafganga og þar með talið fiskroð því var annarkort hent eða brætt. Þetta var allt fyrir tíð og tíma Guðmundar Fertram. Í dag býr Guðmundur til rúmlega 500.000 íslenska krónur úr hverjum þorski og afrið nýtist til að bæta og bjarga lífum fólks. Guðmundur rekur hér sögu Keresis og hvernig hugmyndina því að affruma fiskroð og selja sem sárabindi var til. Ef þú veist ekki hvað það að affruma, þá vissi ég það ekki heldur, en það sem Guðmundur ekki bara rekstrarverkfræðingur, heldur efnafræðingur líka, þá lýsir hann ferlinu ítarlega og útskýrir meðal annars af hverju mannslíkaminn hafnar ekki fiskroðinu þegar það grætt á eða lagt á sár eða slíkt. Og hvernig það nýtist í nútíma lækningum. Ég var mjög ánægður með þessa útskýringu hjá honum og fannst ég skrefi nær því að vera efnafræðingur en fyrir þetta viðtal við Guðmund. Guðmundur rekur líka sína eigin sögu frá frumkvöðlastarfseminni í Danmörku og fyrirtækinu sem hann stofnaði dotcom-bólunni, hvaða viðhorf hann hafði til útseldra vinnu á þeim tíma og fræinu sem sú reynsla sáði að hann vildi búa til skalanlega vör. Sú hugmynd ferðaðist nefnilega með honum frá starfi hans hjá Össuri, hérlendis, yfir til Nýja-Sjálands. Og svo aftur í heimahagan á Ísafirði, þessa starfstöðar Keresis eru í dag. Þáttur dagsins borin fram á silfurfati af Kemi Tunguhálsi 10, þar sem gæðavör eins og Bosch rafgeymarnir fást. Við erum að ganga inn í heilagan jólamánuðin, jólin snúast að njóta með fólkinu sem þér þykir vænstum og gefa þeim góða gjafir. Hjá boost.com færðu allt sem þú þarft fyrir eftirminnilega jól. Allt frá jólaskrauti og jóladagatölum til glæsilegs spariklæðnar og gjafaleiðsagnar. Uppgötuðu allt vöruúrvalið í stórverslun Norðurlandana, boost á allt sem þú þarft, tískuvörur, barnavörur, sportvörur, snyrtivörur og heimilisvörur. Vertu gleðigjafi og fyndu hennar fullkomnu gjöf á boost.com. Giflar eru svo jafngóðir í 16 gráðum og sól og aðventunni. Það verða rauð giflarjól þetta árið og öll þjóðin fagnar því. Þegar kemur svo að því að meta fjárfestingakostiðina þá veita íslensk verðbréf þér aðgang að traustum og fjölbreyttum fjárfestingakostum. Það eru fjölmargar leiðir í boði, hvort sem það eru hlutabréfa eða skuldabréfasjóðir, svo athugaðu hvaða leið hentar þér. Það er mjög auðvelt að hafa viðskipti í gegnum vefsíðuna ivaf.is, það eina sem þarf er rafræn skilríki. Guðmundur Fertram og Saga Keresis, gjörðu þið svo vel. Sko, það er náttúrulega mín skylda að spyrja út í nafnið, Fertram. Já. Þetta, ég hef ekki heyrt, en ég sé þetta áður. Nei, þetta er svona, þetta er íslensk nafn sem ekki mikið notað, það var hérna, afi minn hétt Guðmundur Fertram. Já. Og það eru nokkrir aðrir, enginn á lífi í dag, þannig ég einu fertraminn í heiminum. Það er mjög auðvult að googla mig. Já, einmitt. Já, en ég samt googlaði, sko, ég fekk upp eitthvað hérna skákmeistara. Guðmund Sigurjónsson. Já, einmitt. Og það þú ert Sigurjónsson líka. Líka, já, einmitt. Og þannig hérna, þegar maður... En það ber ekki fertramsnafnið. Og það meiri segja, sko, hérna, á Google, þá, þú veist, ef maður googlar Guðmundur Sigurjónsson eða Guðmundur Fertram, þá kom upp, sko, þú, svona prófíliðin hægra megin. Já. En það var mixað myndum af þér og Guðmundur Sigurjónsson að... að tefla sko. Það er nú ekki ámælægt að vera hérna, hérna vera kendur við skák. Já, kendur, hérna, alveg bara hérna, líkt við hann meira svo. Já, líkt við skákmann. Já, en hérna, já, þannig fertur hann með nafn, þetta er ekki ættanafn. Nei, þetta er nafn, það er hérna svona gömul evrósk þjóðsaga Tristan og Ísolde já. Og 1200 og hérna, svo var íslenskt svona föruskáld sem Sigurður Breiðfjörð 1800 og hérna hann svona staðfærið þetta ljóðum Tristan og Ísolde á íslensku vann fyrir sér með að ferðast um landið og fara með rýmur og fekk að gista einu nótt á mismunandi stöðum gegn því að fara með rýmur og hann sem sagt breytti þessu Bertrams nafni í Fertram. Og þú ert svo eini? Ég eini líf í dag en það eru fleiri, svo að segja afi minn hétta og það hefur verið einhverju 20-30 sem búið að þetta nafn. En ef einhverju að hlusta á er að við það að fara að skýra að lauma inn Fertram að þetta bæta úr þessu og hérna. Setja á listan. Já. Ég er hérna mjög vongorma börnin mín hérna við heldur þessu nafni, sjáum til. Já, sjáum hvernig það gengur. Segðu mér aðeins hérna frá árun við dýfum okkur inn í Keresis, bara sko aðdragandinn og þá við allt þitt líf. Það spila náttúrulega inn í hvernig Keresis verður til, hvernig hugmyndin fæðist og hvernig reksturinn gengur. Hvaðan ertu eiginlega á landinu? Ertu frá Ísafirði eða? Já, hérna, svona ég er svona, erlega frá þrem stöðum sko. Það er hérna Ísafirði og Reykjavík og Þýskalandi og hérna ólst svona upp á miklu ferðalega milli þessari tryggja staða. Er það út af hérna, starfi föðins? Já, sko, hann er hérna við erum fæddur í Þýskalandi og hérna og pappi er að læra þar efnafræði og svo flytur hann til Ísland 74 eða hversleis en heldur tengslum við hérna rannsóknastofuna sem var á í Þýskalandi og hérna fer mikið þangað en fær stöðu sem sagt í Háskólanum Reykjavík og hérna og mamma og pabbi eru mikið að fara til Þýskalands
og hérna, ég fyrir stundum með en oftast þá er ég bara sendur vestur til afa ömmu á Ísafirði Akkurat, þannig voru svona, það er svona smá sveita maður í þig Já, er svona sjáar, er svona, er svona blanda af svona hérna líki svona alþjóðlega þengjandi sveitamaður okay. eða sjáar plássmaður, alþjóðandi þengjandi sjáar plássmaður Já, akkurat, það er bara svona stuttur og hentur starfstíð Já, já. Og sko, út að þú síðan leiðin liggur til Danmörkur út í nám já. Það er væntalega tvítursaldurinn eða þrítursaldurinn Já, ég kláraði þess að efnafræði næma og var að vinna vann hjá Össuri og ég var með þrjú störföldi þannig þegar ég lög námi, ég var raun í ábröðu sem henni hjá Össuri og hjá tölvufyrirtækinu Tugvit okay. og hérna, svo vildi kona minn endilega fyrir nám, framhaldsnám ég var það búin að klára BS í efnafræði og hérna, þá vorum við lítið barn í fætt og ákvæðast að fara til Danmörkur í mastersnám En þú ert þarna efnafræðingur að vinna hjá tölvufyrirtæki sem heitir Hugvit hvar er svona þín reynsla og af hverju ert þú þeim verður starfsmaður? Ég hef alltaf haft mikið áhuga á tölvum og svona, veist, hérna þegar ég að vaks úr grasi þá meðan að flesti voru að spila fótbolta og hérna þá voru ég að fikta við Commodore 64 tölvuna mína að kópa bara leiki og kassettum og hérna alltaf mikið áhuga á tölvum og hérna bæði svona tækli og hérna og svona mikið af svona þegar ég var svona hérna 10, 12, 14 félagslega þá var félagsliðið var í kringum tölvunar skiptast á leikjum og svoleiðis en einhvern veginn var áhugin samt ekki þannig ég hafði áhugaði að fara í tölvunafræði en hérna fór í efnafræði alltaf spennandi að sjá pappa vera að vinna á rannsóknarstofu og svoleiðis Já, hann var alveg í hvítum slopp og með gleru og Já, örgisgleru alltaf og staðalímyndin og hérna, mjög gaman og spennandi alltaf að vera um rannsóknarstofu og hérna og þannig ég fór í efnafræði en ég tók alltaf val áfangana mína eða valkúrsana í tölunafræði alltaf að útskrifast bæði þessast efnafræði og tölunafræði Einmitt Varstu góðu námsmaður? Nei, ég var það nú ekki hérna, svona sjö maður, átta maður okay. aldrei langt undir og mjög sjaldan tíu okay, er ekki bara gullið meðalegur að vera eitthvað þarna, ja, standa sig í námi en vera ekki að segja svo mikið vera sér aldrei skammar Já, vera svolítið skammar var ekki pressa frá fóldrun, efnafræðingurinn og hérna, nú veit ég hvort það mamma þinn var mikið mentur Já, nei, hérna, já, hún var bankastarfsmaður og var raunlega listamaður líka en hérna, með það var aldrei pressa frá þeim það var bara einhvern veginn hluti af bara tilverun að menta sig og hérna, ganga að menta veginn Sko, út í Danmörku þegar að þú fylgir konuðinni út í nám já. Þá stopnar þú þitt eigi fyrirtæki líka Já, þessu satt, hérna, Það var rosa skortur á þessum tíma, þetta er hvað, 94, að hérna var mikið skortur á tölvufólki. Já. Og hérna, ég hefði kynst hjá Hugviti og Ábyrgvesminni og reyndar össur líka, hérna, platform sem hétt hérna Lotus Notes og hérna, sem allir bankar heiminu voru að nota þá og fleiri fyrirtæki og hérna svona hópvinnikerfi. Og hérna, þannig ég hérna datt inn í verkefni svona bara sem svona aukavinnu í banka. Og hérna, þau vantaði meira og meiri þjónustu, þannig að svona, þessi tölvu þjónusta við þá eða forutunni þjónustu var svona meira aðalstar og námi var svona auka, þess sem tók mig svolítið tíma að klára mastersnámið. Og svo réði hérna vinnufélag minn, nei hérna námsfélag minn, þá voru hérna tveir, svo réði ég fleiri og hérna, svo stopnaði ég fyrirtæki með Hugvitir, sem ég hafði verið að vinna með á Íslandi. Já, já, já. Og hérna, og það stóð hérna í nokkur ár, ég heldum við verum 200-250 starfsmenn þeirra mest var Já, í alveg, þetta var orðið svona stort Já. Og þarna ertu í raunin að þjónusta viðskiptabanka Já, svo þarna er sko, það var hann ýmislinn sem gerði við sko, vorum að selja banka, nei, vorum að þjónusta banka og með þessi hópunni kerfum og hérna, og vorum aðalega bara svona til selja tímavinu og reyna líka að þróa svona standard kerfi sem komið selt í fleirum en aðalega var þetta hérna, tíma svona tímasala okay. Og hérna, og svo Hugvit var á mikilli siglingu þessum tíma og það var fyrir sér landsteinar líka og það voru keft þarna nokkuð fyrirtæki í Danmörku og víðar í heiminu sem var rent saman í svona eina grúpu þannig að það voru þarna þrjár eða fjóra sameiningar í Danmörku Landsteinar verður að ellers retail, eða ekki? Já, það er svo hann setna, já, miklu setna Já
Alltaf mikil vonbrið að heyra hvað er á bakvið skammstöðunnar í þessum fyrirtæki, landstinn. Já, það er akkurat, ellið sér í til. En sko, þú ert að tala um að þetta er að byrja 94 og það var skortur á tölvu fólki. Hvað getur það að skefa mér innsýnin í þann tíma að skorti fólk sem kunna tölvur? Hvað, internetið nú valla að byrja að reyða sér rúms þarna? Jú, það er einmitt að koma, þú veist að hérna þá... Þegar maður, þá, sem sagt, í háskólanum þannig, þá var maður komið tölvuaðgang gegnum Elm og það var gerðið sér eitt yrk og akkurat á þessum tíma kom interneti fram, Netscape browserinn og hérna, þú veist, maður var að búið til heimasíður á Unix server sem var lokað sinni gegnum Telnet og hérna, alls konar svona spennandi hluti og hérna, alls staðar í D10 í skólan sem var í Danmörku voru svona Unix terminal, það var ekki PC-tölvur mikið af þeim, ég átti náttúrulega PC-tölvu heima, en hérna, þannig að þetta var rosalega spennandi tímar og, hérna, og þá var allir búin að kaupa það í viðskiptaheiminum að framtíðin í svona skrifstofu rekstri og vinnu í væri byggð á tölvum. Já, þannig að það voru allir að endur gera sína verkferðla og taka í notkun tölvur. Ok. Fólk, hérna. Það var alveg búið að taka, þú veist, það var samstæða það, já, þetta væri framtíð. Já, það var bráðum svona konsensus og en ekkert menntað fólk til vegna þess að hérna, vegna þess að þá var ekki, þú veist, það var ekki efn algengt og núna þá var í tölvunafræði. Nei, en þú ert að nefna alltaf þessa hluti og hérna Netscape, rásir og allt saman. Er þetta fyrir nördana eða var almenningur komin inn í þetta líka? Nei, ekki almenningur. Okay. Þetta var svona fyrir unga fólki sem ný útskrifaði námi. Já. En svo kemur þetta þarna, þú veist, nær dregur hérna, 2000, þá verður þetta svona almanna. Þú veist, fyrst að geða sinn síðan menn, hvað, 93-4 af þeim. Og hérna, þetta var rosa spennandi tímar og mikil svona eftirspurn eftir hérna eftir tölvuþekkingu og hérna þarna komu fram alls konar stór tölvufyrirtæki hérna Netscape og hérna Sun Microsystems og hérna alls konar fyrirtæki sem eru svona oft kennt við þessa .com bólu. Já. Ert þú að taka þátt í .com bólunni eða? Kannski þessir fyrirtæki sameiningar hérna þær voru svona .com og það var allt mælt á topline, á tekjunum. Það skipti ekki máli hvað var mikil tap. Það var hellingur af fjárfyrstu sem vildi fjármagna tapið. Þannig að það snerist allt að ráða fólk, ná nýjum verkefnum, ná tekjum, en rekstarniðurstöðna voru sem ekki mikilvæg. Var þetta mikil hasar? Varst þið komin í stóran bara business þarna? Já, ég meni að segja, voru 200 starfsmenn, ég var fórstjórinn og hérna og var þetta með afskaplega góða tvo samstarfsmenn, Leslie sem var danskur og Chris Hart, Amerikani sem ég kynntist og þannig að við vorum bara hérna, rosa sílingu hérna. Og þú ert ekki orðin 30 einu sinni? Nei, ég er 26, 20, já, 25, 6, 7, 8 Einmitt, þannig að þú hefur alveg frumkvöla reynslu, kerisins er ekki þitt fyrsta grill? Nei, og hérna svo var ímynd sem gerist þetta í Danmörku þegar svo brast.com bólan og þannig rekstur umhverju breyttist þannig ég held ég að stopna þrjú fyrirtæki í Danmörku, þannig fór að síðasta þeirra var svona hérna, þá vorum við komin svona meira í svona að tengja saman svona forritun við rekstra ráðgjöf og hérna þá fekk ég einmitt rosagóðan kunna sem var Össur á Íslandi. Já. Og hérna það var svona upphæða, það var svona breyttjum starfsferli þar sem ég fór úr sem tölun að gera og fór yfir í lækningatæki. Já, starfsferli hjá þér. Já. Ok, en þegar að .com bólan springur, það er nú ekki margir sem hafa upplifað það að vera í fyrirtækjarekstur og taka þátt í þessu og upplifað það af eigin hendi. Getur þú aðeins sagt mér hvernig það blasir við þér? Þú veist, ég meina, var þetta, þú veist, fórst í stórt gjaldþrót eða var þetta erfiðu tími eða hvernig blasir þetta við þér? Já. Nei, ég var hættur hann í þessu fyrirtæki sem stofnaði þetta með 200 starfsmenn á þeim tíma. Það fór endur í gjaldþrót einhver eina að tveimur árum eftir í hætti en hérna ef að það hefði farið í gjaldþrót undir minni stjórn það bara verið eins og það er, mér finnst ekki að það vera gjaldþróta hérna, það er að segja maður heiðarlegur og vinnusamur og gerir sér besta en ég held þú veist Elon Musk og margir hérna stofnir Amazon hérna margir sem eru þú veist mjög áhrif miklir í viðskiptalun í dag og fórum mitt í gegnum þetta .com tímabil. Mm-hmm. Og maður sér það líka bara á kauphöllin í dag að hérna, fyrirtæki, það verið gríðarlega lækkanir í kauphöllinu undanfarin 2 ár og hérna og það var svona .com stemming í kauphöllunum, það snerist allt um tekjur og vöxt, eftir því varstu meiri vöxt þú varstu verðmætari og raunlega voru rekstarnir, þetta er ekki mikilvæg en svo þegar það verið aðeins að hallundan fæti í heims fjármálunum
að þá kippa menn miklu raðar í bremsuna en við gerðum þetta í dotcomunum þannig að hérna, þannig að krafan hérna núna til þess að fyrirtækis arbar er miklu, miklu hún kom miklu fyrir fram í hagsveiflunni en hún gerði þarna í dotcom krísunni þannig að menna var definitely lært af þessi dotcom krísu og náttúrulega, svo náttúrulega ein krís á milli sem er hérna sem er hérna, hérna 2008 banka krísan Sjönið það var nú fínasta krísa líka akkurát, þannig að ég hef svo færi gegnum tvær svona krísur okay. dotcom krísun og svo bankarunnið Og, en þannig að þú ert ekki í rauninni, þú ert ekki forstjórið þessa stóra fyrirtækis þarna lengur þegar að þessi dotcom bóla springur. Nei, menn ég er hins vegar reik annað fyrirtæki sem, og rekstur þess gekk svo sem ekkit vel. Svo þetta hafði alltaf verið hérna og ég lærði reyndar á þessu sko hérna, það var rosalega auðvelt að geta selt tímana sína. Að vera með einhvern stóran banka, einhvern stóran viðskipta en mættari vinnun á mótnana eða verum fólki vinnun sem mættari vinnun á mótnana og svo bara rukkað, bara eins og lögfræðingur hérna, einhverja 20.000 krónu á tíman mm-hmm. svo sendum maður bara reikning lokvers mánaðar hérna, það er svona einfalt viðskiptamódel, það er ekki mjög skalanlegt en svo það er að auka tekin, það er að ráða fleira fólk mm-hmm. og svo ef hérna, þú fari ekki verkefni og þá vartu með launakostan í þessu hólki, þannig að þetta er ekki svona mjög skalanlegt þetta er mjög svona erfitt að skala svona ráðgefa rekstur og hérna og þegar að dotcom bólan var brostinn að þá hérna var ég mannafyrirtæki sem var svona svolítið byggt á þessar selja tíma og ég fór nú að fóra áttað mér svona á þessi vegferð hvað var mikilvægt að vera með vöru að vera með vöru sem getur selt og forritar hann einu sinni en getur selt hann oft Akkurat. Og hérna og svo held ég hef lært líka þannig að þessum árum í Danmörk að krafta verið gerast ekki að hérna sko var með óksla hæft fólki kringum sig og hérna, allir rosalega mótiveraðir og hérna, og gott plan í gangi að hérna, sem hann heldur en ef að rekstarlinnstöðan er ekki góðar akkurat á þeirri stundu, þá er mjög óleglegt að það verði bara rosalega góðar næsta mánuðin eftir að tekur bara tíma aðalega rekstur Já. Og hérna, þannig að það er gott að vera svona, þegar maður að taka svona rekstarlega ákvarðin að vera svona svartsýn og hérna, verður að tekur kraftverk taka svona langa tíma Já, og þá kannski, þó svo einmitt, þú sért með þetta góða fólk og góða stemmingu kringu að vera ekkit endilega vona það besta eða að kraftaverki komi. Nei, það gerist yfirleitt ekki, sko. Það tekur bara, þú veist, marga mánuði ár Já. Að snúa einhverju skútu. Og myndir þú segja að þú hafir svolítið staðið að því að vera bara svona, heyrðu, ok, það, veist, við erum samt með eitthvað gott í gangi þennan, það hlýtur eitthvað að fara... Já, náttúrulega, þú veist, þegar maður Það var ekki mjög aktíf stjórn í fyrirtækinu, það var engir svona reynsluboltar, það var engar konur sem voru búin að vera í þessum geri ára tíu eða kallar sem voru að gefa ráð. Mm. Það var bara við strákarnir sem voru góður að fyrir þetta. Já, Það var samt eitthvað fallegt í það. Já, mjög skemmtilegt, mjög rosalega skemmtilega tími og hérna, lagt mikið á og raunlega skapaði tengsl það líka sem eru mjög mikilvæg í dag Já, skona gott fólk Fyrir fólki sem var að alast upp með á Ísafirði og þar sem þú drafst niður fæti í Esku var það svona típist fyrir þau svona já, herri, auðvitað fórum Guðmundur og hérna, stopnaði eitthvað 200 manna fyrirtækjur og forstjóri þess núna 25 ára þetta var algjörlega hans karakter varstu með frumkvöla elementið í þér? Já, ég held það, ég var alltaf svona búa, þegar ég var barn var ég mikið að teikna alls konar svona brýr og vegi og hugsa hvað er hægt að gera göng og svo þegar ég var hann að koma þetta tölvutan sem áhugmál þá er alltaf að reyna að búa til minn eigin forrit, það finna einhvern vinkil, skipta á fleiri leikjum, búa til einhvern leikjabanka sem margir getur fengið lánað kassistur úr og hérna Já, alltaf verið með svona sköpnar þörf einmitt. Og hljóma líka svona smá viðskipta þörf, okay. eins og segir að einhver aðri getur keft sér að þessum banka eða einmitt. Ég var líka alltaf hérna í það var svona skólaleikvöllur á sumrin sem að gæta byggt kofa ég byggði alltaf stærsta og flottasta kofan að einmati flottasta já, ekki spending sko svo var alltaf einhverjir sem kom að rífið á helgar þannig að maður byssi alltaf vikuna byggja áttur Já, það gátt ekki hérna, einhaldisækirni þóldi ekki að sjá hvað þú gerir fallegan kof Já, ég teki kannski Þegar þú ferð yfir til skil ég ekki þannig að þegar Danmarkræfinturinn líkur þá ferðu yfir til Össur byrjar að vinna þar Já. Byrjar þar að vinna bara sem launamaður bara... Nei, sem að ráður einmitt hérna,
sem sagt að það var svo mikil samkeppni þegar þessi dotcom bóla bristur að það var svo mikið af svona forriturum og fólki sem er bara á götunir búið að segja upp að hérna þessi markar fyrir svona tímasölu hrinur og það sem að við höfum, það sem ég hefði verið svolítið að keira á þessum dammörkrumann og við erum flott að duglega mest ráka nokkra konu forritara sem voru bara að selja tímana sína en á þessum tíma þegar dotcom bólun er brostin og allir búin að segja fólki þá lækka tímagjaldur rosalega mikið og var alls konar fólk að selja hérna sem svona lausamennsku forritar og hérna og þá sem sagt þá er ég að reyna að sjá hvernig get ég skapað með sérstöðu þessu marka og við förum þá að fer þá að hérna hugsa svona rekstrarráðgjöf í staðan fyrir að láta kúnan koma að segja mig vanta þetta og þetta og þetta í forritinu til að leysa þetta verkferli að koma fyrir inn í ferli og vinna með vistunum í að hann og ég vil breyta verkferlinu og svo forrita og hérna og Össur var með svona verkefni í gangi nokkuð svona nýsköpunarverkefni þú eru nýbúin að skráa sig í kauphöll og hérna, þar kem ég inn í svona verkefni þar sem verður að reyna greina verkferð og mögulega ný tækifæri og hérna, þannig að ég kem þar inn sem, sagt, bara, sem verktæki en svo það gekk rosalega vel í hérna, örglega ár og svo bara sögðu þér hérna einn daginn að hérna, einn Árni Alvar sem ég vann þar hjá, við að fyrir og hérna, hann, svo vildi hann bara svo hætti hann að vilja borga reyningar mína svo þú er bara að vinna hérna, það er alltaf fram þannig byrja minn starfsveið ljósuri. Ok, þannig að þetta fer ekki úr því að þú ert forstjóri fyrirtækis yfir ég bara herri nú þar ég að fara bara og heitna, leita mér að vinnu og taka einhverju sem býst nei, ég var hérna, við vorum hann að þrír með þetta fyrirtæki og ég tók Össur egnast bara þannig viðskiptöðun og þeir heldu hinn viðskiptöðunum. Ok, og þetta hljómaði líka eins og þú væri að vinna í ykkur sem væri nokkuð skemmtilegt út af því að spurning mín ætlaði upprunalega að vera sko, hvernig gekk þér að bara stíga úr þessari forstjórastöðu þar sem að þú ert allsráðandi að keyra áfram einhverju sín yfir ég að bara stíga inn í launþegarstarfið og þurfa bara að taka við skipunum og móta sín einhvers annars. Þetta var reyndar, þetta verkefni Össur var svona mjög entreprenerist. Þetta var svolítið að skapa svona nýja tekjur fyrir Össur út frá tækni sem Össur hafði í Silikoni og þar var ég að vinna alveg stórkostlegu fólki, Árni Alvari, Hilmari Janusson í Trónadeildinni, Jóni Sigurðsson forstjóra og hérna, alls konar góða fólki. Þannig að hérna, þetta var rosalega skemmtilegt að koma inn í svona fyrirtæki með strúktúr og hérna, miklu meira þroskara en þessi fyrirtæki sem ég hafði haft aðkoma að þannig í Danmörku. Já, og nú er kannski fólk að spyrja sig bitvítið, en var hann efnafræðingur? Já, ég var hann aldrei unnið sem efnafræðingur svona, hérna, svona tilhörnöglega sósulegis. Þannig að, hérna, en verkefnið á Össuri, það var svona nýsköpunverkefnið tengt silikoni, þar sem að menn vildu nýta sér svona þekkingu Össur og silikoni. Össur er stærsti notandi heima og hérna, svona medical grade silikoni. Notaði hulsur sem er notað til að festa stóðtækin við hérna aflema lærleikin og hérna þannig að efnafræði þekking kom sér gríðlega vel þar. Af hverju notaði silikon? Það er hérna sko í gamla daga til að festa gerfilum á fólk þá var fólk í svona tálgaður út hérna svona hérna, hulsa til að smokra upp hérna lærlimin og svo var fólk með axlabönd og hérna en Össur Kristjánsson fann sér satt upp hérna silikon hulsu í staðan fyrir að vera með hérna tréhulsuna og axlaböndin að þá hérna fann hann upp svona rosalega þykka sentimetris þykka hulsu sem er smokrað upp á hérna á útliminn út á lærleikinn og svo er svo lögð koltrefi hulsu ofan á og þá verður til vakúm á milli koltrefi hulsunar og silikonsins og svo er hérna játnendin í gerfifætinum skrúaður inn í koltrefi hulsuna. Þannig að Össur Kristjánsson gjör sannlega breytti öllum hverstagi allra sem er aflimar í heiminu og þetta breytti gríðalega miklu Þetta, sem sagt, allir sem er aflimar í heiminu, þú voru ekki að tala um bara eitthvað hérna á Íslandi, þá var þessi lausn loksins í bóði eins og annars staðar, þetta bara breytti Össur Kristjánsson fann þetta upp og breytti heimi allra aflimara í heiminum, já. Magnað, og þetta sagt, Össur byrjar út frá þessari hulsu. Já, Össur Kristjánsson var með lítið svona stóttekki versta, hann er sjálfur með hérna vanskapan fót og byrja með lítið vestaði, einhvern tánar hversu, ég veit ekki, 75 eða 80 eitthvað slis, þannig kom að ná með mann rétt frá Svíþjóð, ég þekkti hann ekkert á þeim tíma. Nei. Og hérna fær þessa hugmynd bara stóttekki vestaðinu sinni og það verður erunlega grunnurinn á Össuri. Ok, þannig þetta byrjar ekki, myndir þú kalla þess að hulsu stóttekki? Já, þetta er þú festir hérna stóttekkið, þú festir hérna gerfiljuminn við líkamann gegnum þessu hulsum. Akkurat.
magnað. Algjörlega frábært, frábær uppfinning. Og þá ekki bara ég minna nokkuð gaman að fá að taka þátt í þessari uppbyggingu og verið í þessu starfi þarna? Jú, jú, alveg frábært. Ég var einmitt í sumarvinnum Össur, ég var hlutastarfi Össur, þannig áðan ég fóði til Danmörkur. Þannig, það var alltaf gaman að koma aftur til Danmörkur, nei, til Össur einmitt. Og taka þátt í þessu. Hvernig liggur leiðin síðan til Nýja Sjálands og hvað gerist þarna á milli? Já, ég bara hérna í Össur frá 2000 til 2005 og er þarna í svona alls konar verkefnum með annars hérna eitt sem kannski er að koma fram að hérna þegar ég byrjaði að vinna fyrir Össur að þá hélt ég alltaf að viðskiptavinir Össurar væru svona ungir menn sem hefðu hérna lent í mótvélaslysum eða stigið á jarðsprengjur eða eitthvað slys en það var algjör miskilningur sko langflestir viðskiptavinir Össurar sem eru að nota gervilimi er fólk sem hefur aflimað út af þrálátum sárum þegar fólk var sýkusýki þá deyja háræðarnar í fótunum og hérna, þá deyja taugarnar og fólk eru tilfinninglaust í fótunum og hérna, þá var fólk að labba svona einkennilega svo reykum maður sig í kannski opnið með steinvöl í skónum þá kemur lítið sár og þessi sár síðan stækka oft og stækka og stækka og þegar þau eru komin inn að beini þá er við komin aflimaður og gerist á viðskiptun rössur. Og þessi sár gróa vantala ekki út af því að bara það er skert blóðflæði og allt saman. Þetta svæði er í rauninni bara svolítið í niðurníslu, eins og maður segja. Já, þannig 6% af öllum sem erum sýkusíki fá svona sár sem leiða til aflimunar. 6% af öllum sem fá sýkusíki sem er nú ansi margir til að byrja með og fer fjölgandi, þeir enda á því að vera aflimaður. Já. Svo sem allir áhugvert að allir þessi vöxtur og sýkisíki heiminum er lífstilsdrifin nú það verum borða óhóðan mat Akkurat. Þannig að það sem þú áttaði á þarna er að þetta er ekki bara jarðsprengjurnar þetta er þessi sár og ég fæ mikið áhuga á þessum sárum og er að vinna í verkefnum mikið í össur í tengdum sárum og erum komið veg fyrir að sár komi aftur eftir að búið að aflima og þau komi undir gervilimnum, undir hulsunni og hérna við þróum hann að vöru sem er hérna sem mjög áhverfært og skemmtilegt að taka þátt í þar að komst í meirinn hann að vöru þrónar heim þar sem ég búin að vera að selja þú veist tím og ráðgjöf áður í Danmörku en var búin að samt koma auga á það menn ég verið í Danmörku að líkillinn að geta skala fyrirtækir er að vera með vörur þróan einu sinni og selja hann oft já, og þú ert alveg byrjar að horfa til þess þarna meira sem þau ert að vinna fyrir Össur já og læri þar á lækninga tækja geiran á hérna, einkaleifi ISO, staðla FDA, endurgreislur sölu kanala og gríðalega skemmtlegt Er það ekki ágætis frumskór? Jú, og sem ég hafði rosalega gaman að starfa í en ég var náttúrulega ekki einn þannig að Össur er náttúrulega stort fyrirtæki á þessum tíma orðið stórt, hérna voru endar svipað stór og kerið sér í dag þetta verið að koma 400 starfsmenn þegar ég var vinna þannig að áðunni fóttu Danmörku þá held ég að verið starfsmann með 30 svo þegar ég kom aftur eftir Danmörku og fór að vinna hjá sér þá hérna held ég að verið að koma 300 starfsmenn ekkur leysa þá var rosa vöxtur þessum fjórum eða fimm ára, eða þessum tíma sem ég verið Danmörku Akkurat. Og þú ert þetta komin svolítið inn í sára meðferðir eða allan búin að sjá það og er það ástæðan fyrir að þú fer til Nýja Sjálands? Nei, það er sko fullt af sögum hérna sko hérna, kona mín var skiptinemi Fanny, hún hérna var skiptinemi á Nýja Sjálandi og hérna og á þar afskaplega góða fjölskyldu hérna, skiptinema foreldra og hérna hann langaði eitthvað langt í burtu já, þannig við heimsóttum þau, hérna myndu aldamótin og hérna 2000 og það er svona kviknaði þessi hugmynd að vera gaman að heima að vera með lítil börn og alveg fjölskyldu á Nýja Sjálandi og hérna og svo þegar var svona ákveðin þáttaskil hjá Össuri vorum búin að ljúka stóru verkefni að þá hérna þá svona látum við slag standa og hérna og förum til Nýja Sjálands þá var ég reyndar í fæðraorlofi þannig að hérna við fórum svona bæði í fæðingarorlofi og fórum til Nýja Sjálands og vorum að leiða okkur þar íbúð og hérna og voru svona gæla þessa hugmynd að kannski ættu ekki að koma tilbaka og hérna og það verður svo úr að við ákveðum að vera og hérna, og áttu þar að afskaplega skemmtilega ár. Og þið eru þá bara flutt ánga fjölskyldan? Já. Hvað er þetta með mörg börn, eða þið? Við vorum komið 2 börn, stómældi. Af 5? Já. Ok. Og þannig að þú væntanlega heldur starfs fram að þínum áfram að nút í Nýja Sjálandi, eða er þetta bara orlofs? Nei, ég hérna segi upp starfinu, ég Össuri með miklum, gerði það miklum svona, það er mjög erfitt, þannig og svo bara fer ég út í búð það var hérna ég held að bara verið fyrsta búðaferðin okkar fór upp í kjörbúð og
þar hérna sunnudagsblaðið og hérna sunnudagsblaðið með svona hérna þykkum svona atvinnu auglýsinga inserti og forsíðan á því var auglýs eftir hérna sérfræðingi viðskiptaþróun sáravara og þetta var fyrsta blaði sem ég kefti í Nýjasöndu og fyrsta auglýsingin sem ég las þetta var forsíðan á, á hérna atvinnublaðinu og hérna það var svo næsta starf Þið hjónin hljóti nú að hafa verið að líta þess að forsíðu svona, horf okkur þannig að býtum við hvað merkið þetta Já, hvað verið að senda okkur hérna Þetta var alveg frábært. Og þú ert þá komin aftur inn í þennan sama eirunni svipað að gera. Já. Þú ert þarna að vinna með sára meðhöndlun. Já, þetta var svolítið áhvert fyrirtæki. Þetta var hérna, fyrirtæki sem var í eigu nýsjálenskra sauðfjárbænda. Og hérna rosa mikið að kindum á Nýjasjálandi. Það var mikið að þorska á Íslandi og kindum á Nýjasjálandi. Og hérna, þeir voru búin að teppi hérna mest af ullinni var alltaf notuð í golfteppi mm-hmm. en svo er það ekki tísku lengur að vera með ullar teppi og bara fólk kom það parkett með teppi þannig að bændunni voru hann svolítið vandrar með hvað er að gera alltaf ull þannig að þeir eru búin að stopna hann að líftekni fyrirtæki og hérna og voru búin að þróa aðferð sem að teki þá 10-15 ár í að vinna keratín úr ullinni sem að vera að nota í snirtivörur og hérna svona krem og sjampó og hérna og svo var svona einn angi af þessu verkefni var að nota keratínið í sárumbúðir og beinfyllefni það var ekki komið svona alveg tilbúna vörðnar, það var ekki komið leifin og svoleiðis, þannig ég tók við þeim því verkefni, svo þetta taka það var lítið fyrirtæki 30 starfsmenn, 25-30 starfsmenn ég tók að mér svo þetta taka þessa tækni og hérna, klára þessa vörutróun og hérna vinna með þessu verkefni áfram þessum vörum Ok, og hvernig er tíminn hann í Nýjasjálandi? Nýjasjálandi er alveg frábært, sko. Þetta fyrirtæki og kannski fyrirtæki, sko, við komum til Auckland fyrst og hérna fann ég hefði verið skiptinu með hann í nákvæmni Auckland í bæði sem þetta er Napier. Þetta er rosalega fallegt, þetta er vínrækt þarna og mjög gott við erum pálmar og svona subtropist. En hérna, ég fekk starf hins og hérna í Christchurch sem er á Suðureginu og hérna, ég hef aldrei gert mig grein fyrir hvað Nýjasjálandi er rosalega langt. Að hérna, þú veist, það er sko ástarlið með korra og kortið, ástarlið er svo rosalega stór og maður heldur bara Nýjasjálandi sé bara eitthvað pingulítið land en Nýjasjálandi er rosalega stór það er bara eins og, hérna, eins og frá Madrid til Bergen svo langt sko þannig að hérna, eiginlega sko, vorum við þarna að lesa atvinnulýsinguna í Madrid en fengu svo starf í Bergen Aha. og hérna þannig að það var ekki alveg svona eins og við höfum ætlað okkur kalt á veitnum snjór og ekki þessi svona strandar pálmastemming sem að hérna Já, veðurfarið bara snar breytist á þessari vegalengt Já, bara gjör breytt sko, allt annað sko það er hérna, það er ymsleiti svipuð á Íslandi Einmitt. Og hérna, en hérna þannig okkur leist ekki þá þetta það var hérna, svo eru húsin lítið hittur og hérna varum svona opni miðhúsinu með hérna viðakyndingu og svo eru allir með hérna á Nýjasjálandi með hérna með hitateppi, rammasteppi í rúminu þannig að maður svona er að horfa sjónvarpið með þegar við viðarofnin og svo þegar maður fyrir að sofa þá hleypum maður í rúmið og kveikir á teppinu og liggur þannig 5 gráðu heitu herbyggi Allskotin. Þannig að hérna, þetta var ekki svona, svona subtropiska svona stemming með pálmatrín og svona eins og við höfum sem var svona þessi lífsreynsla sem við ætlum að fara eftir en hérna, ég á svo heppin að fá að, hérna, að flytja starfi bara til Auckland og þannig að ég starfa hjá svo fyrirtæki 4 ár okay. en í öðru veðurfari já, það sem við vildum vera, sem var alveg frábært ok, og ertu þarna er eitthvað að byrja að svona, herðu það getur nú eitthvað að vera hægt að gera veistu, ertu að koma með einhverja hugmynda að einhverja vöru og ertu þarna að sjá fyrir þér að Þú ætlið þér að fara út í frumkvöla starfsemi aftur, að gera eitthvað á eigin vegum? Já, það var bara einhvern veginn svona bara alveg augljóst, ég ætla að gera það. Er það? Já, og alveg á þessum tíma líka og mögulega hjá Össuri? Já, ég er svo sem, það var ekki þannig sko að hérna, ég leit allir þessi verkefni innan Össurar og hjá þessu nýsjálfgafyrirtíki sem mína eigin nýsköpun, þannig séð, hún var bara hérna, ég átti hann ekki, en En þetta var, hérna, þetta var alltaf verið svona skapandi störf og hérna, þannig að ég, mínum huga var það alveg augljóst að svo tími myndi koma að hérna, ég geti gert þetta á einvegum. En þetta var rosa skemmtilegt. Svo reyndi að klára þetta fyrirtæki þannig nýjasöndi peningin. En að hérna, starfi mitt breyttið svolítið hann í lokin og hérna, svo var reynda mjög skemmtilegt líka að hérna, við fórum að hérna, Sérst, þið voru að selja sérst, þessi keratínprótin í snirtivör og ég tók við hérna svona slettið, svona key account manager fyrir stærstu viðskiptuðurina í Suðaustur Asíu. Þannig að hérna,
ég hann alveg skipti svona gíra að hluta til og hérna var að selja þessi prótein til snirtjúru fyrirtæki í Filipsum, Indonesíu og hérna fleiri spennandi stöðum, Singapúr. Einmitt, kom bara í einhverja sölumennsku? Já, þetta voru fyrirtæki sem voru búin að kaupa þessi prótein nokkur ár. Nú þurfti að fara þangað og semja næstu pöntun. Já, akkurat, þetta voru hérna, viðskiptavinir nú þegar. Já, og svo einhverju nýr sem bættust við. Okay. En þetta var hérna, en þetta var svona aðra viðhaldið þessum viðskiptatjenslum og svo íta þessum lækningatækjaverkurnum áfram samhliða. Ok, hvað eru þið lengi út í Nýja-Sjálandi? Við erum þar í 4 ár. 4 ár? Já. Og komið síðan aftur heim til Íslands? Já. Og hvað er þá, hvernig getur þú svona brúa bilið á milli þess að vera komin aftur heim yfir í að svona vísir að Keresis verður til? Já. Já, sko hérna við förum hana heim sko mamma var hérna var búin að vera með krabba minn og hérna búin að vera í krabbameinsmeðöldun hann 2006 og 7 ef man rétt og svo kemur þarna í ljós að meðferðin hérna kemur ekki til með virka og hérna hún myndi tapa þessu stríða lokum og hérna því þau verið svo mikið í Danmörku og hérna og börnin mín þekktu mömmu ekki rosalega vel að þá hérna ákveðu bara 1 2 3 að hérna, að bara drífa okkur til Íslands og hérna, ég held að það var aldrei flott, það var þá 2008 að hérna 2007, ég man ekki alveg, að hérna, það var allt náttúrulega rosa sýling á Íslandi allum rosa laun og bankarnir að hérna, bestu bankar og stærsti heimi en að ég kem hérna til Íslands og hérna, verður alveg verkefna laus og hérna og hérna ég bara svona að leita mér að verkefnum og hérna, tala við alls konar gott fólk og lendið þar í alls konar ansi skemmtlu verkefnum fyrir hérna sem tengist hérna sko þessum tíma það var alltaf þannig að þú varst hluthafi banka fyrir bankahrunið og þá gastu bara labbað inn í bankan og fengi lán en þannig er svona að þeir fara að líða hruninu og hérna þá voru komna svona alvöru lánanefndir í bankana þannig þurftir að gera viðskipta áallin og hérna svona rekstra módel þú ætlar að fá 100 milljónir lán og þurfti að segja hvað allar notaði og hvernig og af hverju átt bankin að lána þeirra. Þannig ég hérna lendi þannig í svona nokkurum ég alltaf verið góður með í Excel, svona mótilega gerð og hérna reynda var lokaverka myndið D10 var um svona fjárhagsmótil fyrirtæki. Þannig að hérna þannig að ég fer þar í alls konar svona skemmtilega verkefni að hjálpa með fjármögnun og eitt af því verkefni var hérna var kaup hérna mjölu kaup á jarðvarma versmiðu í Filipsheim sem voru nokkur ágætt fyrirtæki Rey og Geysir Green, Orkuveitun og FL Group og alls konar fyrirtæki sem voru með háleit markmið þannig að ég detta hann aftur inn í hérna verkefni í allt í jarðhitageranum en sem tengjast þarna Filipsheim þar sem ég hafði verið að hérna, verið þarna að vinna mánuðanum á undan fyrir nýslenska fyrirtækið þannig að það var svona já, þannig að fluttum sem sagt frá Íslandi til nei frá Nýja-Sjálandi til Íslands og hérna ég detti inn í svona þessi svona ráðgjafverkefni fyrir tengt þessum viðskipta þróun í Filipsheim og Indonesíu. Það er magnað með þig að virðist vera bara að þú getur drepið fæti niður hvar sem er í heiminum og fengið bara helvíti flott jobb. Já, þetta ekki. Ég er náttúrulega afskaplega heppinn maður. Þannig já kannski bara. Já. Eða er ekki bara heppnin? Já, það ekki. Ég náttúrulega Ég held sér reyndar svona lukkulegur og heppin. Já, en ég veit náttúrulega ekki sko hvað ætti að þykja flott starfið ekki, en þetta hljómar allan eins og þú sért að fá hérna slatta ábyrgð og vinna bara í skemmtilegum hlutum eins og þetta sem bara nefna með Össur og þetta út í Nýja-Sjálandi og hérna þetta jarðhita verkefni. Já. Þetta svona virðist alveg vera svolítið spennandi. En ég var það gríðalega. En ég held að vera mjög vinnusamur, mér svolítið gaman að vinna, framkvæma og hérna og ég held að, veist, það er hérna fólk vill vinna með fólki sem er framkvæmdaglatt og klára verkefni sín. Og hérna, þannig, það var þróast þannig. Og ertu þarna byrjaður að hugsa eitthvað til Keresis hugmyndarinnar? Nei, raunverulega, já, svona ákveðin leitir, sko, var hérna, sko, ég er að vinna í þessum verkefnum og ég er þetta tengdu verkefnum og hérna, svo kemur bankahrunið og hérna, og það var rosalega flott í hérna bankahrunu að hérna stjórnvöldu jöku allar svona hérna fjárveitingar í svona nýsköpunarsjóði svona tæknitrónarsjóður, ég man ekki hvað fjórföldu framlegin til tæknitrónarsjóðs eða sexföldu þannig að hérna það var svona rosa uppsveifla svona nýsköpun á Íslandi í kjölfar bankahrunsins, allir verkfræðingarnir sem þau lært byggingaverkfræði eða rafmagnsverkfræði og tölunarfræðingarnir sem hefðu síðan bara fara að vinna í bönkunum einhver svona
kannski ekki mjög skemmtileg störf að þeir voru allir allt í einu atvinnulausir og hérna og ríkisstjórnin ég held að hafa verið Össur Skarphéðinsson og fleiri hérna sá svona leik að borðið þarna að auka fjármögnuna í þessa nýsköpunarsjóði og hérna voru alls konar skemmtileg verkefni sem urðu til þarna og þannig ég var þarna sem sagt að vinna í þessum jarðhita verkefni og var alltaf að sjá auglýsingu í Morgunblaðinu þar sem að tæknisjóður var að auglýsa eftir hérna styrk umsóknum og hérna en ég hérna er hérna senda tölvupóst og vinna í Excel fjárhagsmódulum og hérna vinna í alls konar verkefnum og hérna og sé þessar auglýsingar og hérna fer svona hugsa um svona kannski sé þetta eitthvað sem ég geti nýtt mér það er líka kannski áhugvert í þessum jarðhitaverkefnum að hérna að þau eru öll svona mjög stór og dýr þetta eru verkefni sem taka fleiri ár kosta milljarða tugi króna og hérna og það er margt fólk að koma að þeim það kannski er ákveðið svona hugvit í því en aðal er þetta svona aðgengja peningum og hérna og aðgengja auðlindinni og hérna og fjármagninu þannig að þetta var svona gott þetta var svona skemmtlegt svona starf en þetta var ekki svona eitthvað svona sem að eins og ég séð í lækningavörugeranum hjá Össuri og hjá íslenska fyrirtækinu og í tölvugeranum að maður gerir svona lítið svona sjálfur þú fer ekki að byggja jarðvarma versmiðu fyrir 10 milljarða sjálfur þannig að þetta var kannski var ekki svona þetta var ekki svona rétt starfsvett árangurinn fyrir svona entrepreneurist eða svona vöruþróun og concept. Já, einmitt. Mm. Bara ekki mögulegi á því í rauninni. Nei, ekki nefnum vættir einhverja miljardar. Já. Hérna. En það er samt áhört það sem hún nefnir með einmitt að þarna er, við erum að tala hrunið og þarna er, veist, bara fyrsta sem maður hugsar er að fólk er að halda sér peningum, en það lítið þá að vera erfitt skref, já, ég meina kannski ekki erfitt skref, en þú veist, þykir nú alls gott að heyra það að eftir á hafi þetta verið heilla skref að hvað maður segja, hérna, gera vel við nýsköpun á já, þessum erfiða tíma. Já, alveg gríðalega og hérna, þú veist, það er hellingur af fyrirtækin sem eru til þarna. Mm. Hérna, ég er ekki alveg vissum það en hérna, ég held að til þessum svo kontrollant og fleiri fyrirtæki, hérna, orf líftækni, að hérna, það hafi notið góðs að þessum styrkja veitingum á þessum tíma. Já, og tæknitrónusjóði. Já. Og sækið þú í tæknitrónusjóði? Já, ég er svo alltaf að sjá þessu auðlýsingar og svo spá hvað get ég gert og hérna náttúrulega minnist þess náttúrulega hérna, Össurar og nýsjálfska fyrirtækisins sem ég hefur í samskiptum við sjúklinga og hérna og þetta gríðalega impact sem Össur Kristinsson hefur með sinni tækni á hérna 100.000 manna út um allan heim. Það eru bara til gamans og það eru 500.000 manns aflumuð á hverju ári og hérna bandaríkjum einu sér 150.000 þannig að þetta er rosa svona impact, þetta er ekki eitthvað sem sjáum mikið, þetta er gamalt fólk, þetta er offitu sjúklingar, þetta er fólk með sykusíki, fólk á öldrunadeildum. En hérna... Alveg mikill meiri hluti eða? Já, það er sem betur fer, flestir eru eldri en 65 ára. Þannig að þetta er ekki svona fólk sem er svona mjög sjáanlegt svona í samfélaginu, en svona afleiminu sér sárir hafa rosalega mikið impact á þetta fólk. Já. Það hérna, það verður niðurdregið, það reyfir sig ennþá minna, það lífstillin verður ennþá óheilbreiðari það einangrast gömlu konunnar og gömlu mennir einangrast á heimilunum sínum það snýst allt um að hérna, komast til læknis og angutlega keira sér til læknis eins og býða eftir sér já, já, já. 5 ára lífslíkur fólk sem er aflimur eru svipar að vera með ristilkrabba þannig að þetta er mjög svona hátt ánatinni en ekki út af afliminu það er sambland af fólk fyrir af þunglindi já. Og fólk hreyfir sér minna já, og svo náttúrulega undirliggjandi helbrið það misti útliminu og það er með slæma sykusíki ok, þannig bara það að vera í þessu ferli að annarkort verða að það standi til að aflima þig eða búa aflima þig þá ertu bara svona svolítið komin á einhver liti smá endastuð eða allan að lífið er ekki upp á við þarna. Já, og hérna þegar maður sér þessi flottu stóðtæki sem Össur og fleiri fyrirtæki gera að þó maður sér alltaf ólympíuleika fatla að ungt fólk á hlaupum með gervilíman það er ekki dæmigerður sjúklingur. Akkurat. En þannig ég er hugsa þetta og hérna öll þessi skemmtilega verkefni sem ég hafði verið að gera og náttúrulega síðan alltaf bara sykusíki hérna, ég held að alltaf heilbrigðisstofnun hafi listi yfir heimsfaraldra við sykusíki þetta árið 2008 eða 2009 og hérna þannig að hérna, ég bara setti hérna hausinn í gang og fyrir að hugsa hvað ég að sækja og hérna og náttúrulega búin að var hann að vinna á Nýja-Sjálandi þar sem þetta fyrirtæki eigu Nýja-Sjálandsku sauðfjárbænda þeir fengu alla styrki sem sóttum en svo þeir voru að tengja saman svona frum atvinnu og þjóðarinnar við hérna
hátækni þannig að hérna stjórnöld úr rosalega vinnveitt að mann taka eitthvað sem mjög ódýrt jafnvel kastað ullinni og breyta í hátækni Já. Og hérna, og náttúrulega Ísland augljóst að hérna að það rosa mikil fiskur á Íslandi mm-hmm. og hérna og hérna áhugavert ef maður geti gert einhvers konar heilbrigðistækni sem byggir á ánýtingu á fiski þannig að hérna þannig ég svona að fer að hugsa það mikið og Ertu raunverulega að hugsa þarna bara, herri, Ísland, nóg af fiski og þessar, hérna, sára meðferðir og svona, ertu bara í alveg að púsla myndinni svona saman í hausnum á þér? Já, ég var líka að spáði, þú veist, Íslinga kindur og það hérna fyrirtæki í Bandaríkjánu sem var að selja vörur hérna úr hérna svínaþörmum til dæmis það mikið var náttúrulega líkúð þannig að þetta svona, var vaksandi geir á þessum tíma í dag er þetta 4 milljarða dollara geiri og þannig að vera þessi geir að verða til svo það sem að þegar fólk er komið svo alveg sár þá svo þetta stundum það tekin hérna húð af lærinu og flutt í sárið Já. Hérna og stundum hendar gengur þó rosalega vel og sárið lokast en oftar en ekki þá dettur bara þessi húð í burtu og þá þú komið nýtt sár þannig að það alveg heilt svona iðnaður í kringum að finna svona svolítið kallaðið önsku skin substitute einhver tækni sem hægt að loka sárunum þá voru menn að nota líkhúð, svínahúð hérna fóstushúð af nautgripum og þetta ullar protein sem ég var nefna á þann mm-hmm. þannig, hérna, og hvað er þessu var vanlegast? Já, það er hérna það er það, þetta er eins og ég segi þetta er 4 milljarða markaður í dag dollara og hérna og allar þessar vörur á þessu markað í dag Já, en þetta hérna, virkaði allt vel svínahúðin og líkhúð og allt saman þetta var allt bara svipað ekki að bjöla þorskróið Nei, akkurat, þess vegna er ég að fæla sko áður en að kerisins kemur til sögunar hvað var þá Já. Svona það besta? Þessi innar svona verða til þar og það, líkhúð var ráðandi þar. Ok, og hvað áttu við með líkhúð? Sér að þegar þú lætur lífið þá getur þú hérna gefið líffærin úr þér og eitt af því sem ég gert við líkinu það tekið svona smá ræma bækinu og það sér að þetta er notað til að setja þessu álunusar Ok, og það virkaði best þarna? Nei, það var enda svona mest tradisjón fyrir því, það tekni sem elst hún búin að vera alveg til svo, síðan frá því síðan fyrir stríði okay. og hérna, þannig að elsta tekni er að taka húða sjálfum þér Já. Næst elsta tekni er hérna að taka líkúð og hérna, sem er náttúrulega flókið sérstlega þegar AIDS kemur fram á svolítið smittætt og alls konar og hérna, þá fara mann experiment með dýr úr spendýrum með húð og líkanslut úr spendýrum Ok, mér er svolítið gaman að hérna, þú er að tala með þetta púsluspil mér er stúið einhvern veginn svona raða þessu svo fallega upp í áttina því að þú hafi bara fengið þessa hugmynd bara með svona logískri hugsun en hérna, manst eftir einhverjum öðrum hugmyndum sem að þú varst að fá sem að fengu ekki að slæta eða þú hugsaðir, herri, ok, ég get nú ekki að vera að sækja um styrk fyrir þessu þetta er gaman Já, ég var með hellinga hugmyndum sko eitt að því var nota hreistur til dæmis af þorski Já. Og hérna það var, svo var ég líka að spá í sko fylliefni, ekki sko sáramöndlur efni, svo til á rukkur og slíkt Já. Og hérna svo snirti veru þá bransk nei, svona injectables svo kvöld, fyrir hérna sem notið þá hjá hérna lítalæknum já, ég átti kannski meira við það, svona fegrunar og hérna og þá náttúrulega geta það ekki með þetta svona human impact og hérna Þannig ég hef um alls konar líka spáði alls konar ráttækjum og hérna og náttúrulega þessu tími líka að fara hann kom frá upp Já. Og hérna Þannig hérna Ætlar það að búti dating app? Nei, mér dætti það aldrei í hug Nei. Okay. það er kannski að maður hefði gert það á réttin tíma þá sæti ég ekki hér Nei Sæti kannski einhverstað annars þar hvort sem voru betri eða verri stað Já, akkurat En hérna með ráttæki getur þú sagt mér eitthvað þar? Mér þykir áhverð að heyra hérna, hvað fór ekki gegnum síðuna? Fór ekki, það eru hérna það eru svart, hérna það eru svart, fólk sem er með hérna lamað fólk og fólk sem er með hérna mikinn hausverk þannig að þessum tíma var að koma svona tækn og það eru byrta greinar um svona rafpúlsa til að minnka slíka verki mm-hmm. en ég var nú eiga þessar hugmyndir inni en það verið framtíðna líka, já, get ég satt þar og mikið Nei, ok, akkurat en þú kemur að þetta 20 ára og segir mér frá því en hvernig vistu að, og allar þessar hugmyndir hér að hljóma svona það eru innan svipað skeira þú varst ekki að hugsa um hérna þorskróð og dating app og eitthvað svona vísvegar og varst svolítið orðin svolítið fókuseraður hvernig veistu að þorskróð virkar hvernig, ég meina, þú getur ekki bara að hugsa það verið kúl að láta fisk á hérna sár og þá græðu það Sko, ég er náttúrulega búin að vera þarna svo ég byrjaði að vinna hjá Össuri hvað var að 2000 og hérna
2001 mm-hmm. eða þannig að ég er búin að lifa og hrærast í þessum lækningu að vera að gera þarna þessum tíma í hérna næstu 10 ár þannig að ég þekki dreifingar aðalega ég þekki hvernig sjúkrósin virka hvernig peningarnir flæða frá tryggingafélögunum og ríkinu yfir til sjúkrósina yfir til hérna þessum að ramlaða vörunar þannig að ég komið með hérna nokkuðan, svona ákveðin skilning á þessum geira svo átti ég líka afsvöla góð tengsl að það var til dæmis hérna Ernst Kenny sem ég hafði verið að vinna með hjá Össuri sem er hérna engarlega lögfræðingur Össurar að hérna faðir minn, efnafræðingurinn kona minn, Fanny hún er hérna skráningasérfræðingur Össuri vann ég með afsvöla góðum lækni sem heitir hérna Baldutumi og nýja sjálfandi kynntist ég mann sem heitir Hilmar Kjartansson læknir sem er læknisvæðin á með þar og alls konar annað fólk sem ég gat leita til með hugmyndir og pingponga svona hugmyndum við og það verður hérna þannig að þetta var svona hérna ég er búin að skapa mig svona umhverfi og þekkingu á þessum geira tildurlega, já, þessum lækningatæki gera. Já, þannig að þú vissir svona hvað maður sagði raunhæft og hvað var hægt að gera. Já, og eins og ég fór á, þeir bæði þeir að vinna íslenska fyrirtækja össur, þá fór ég á vörusýningar, þess að vera að sína ný lækningatæki, nýja tækni, hérna, ég fer að fylgjast með nýjum engalöga skráningum ákvæmni geirum og lesa greinar og hérna, þannig að þetta er svona bara heimur sem þú veist, ég er komin inn í og er ennþá í. Færðu styrkinn í fyrstu tilraun? Já, við fekk hérna undirbúningsstyrk fyrst og það hefur verið hérna 2008 og þá fekk ég rannstof hjá Matís til að gera prototýpur og hérna svo árið eftir þá sóttum við fullan styrk í febrúar 2009 og hérna og svo þá fer ég hérna í þessu ferli á fyrir að búi til svona teimi kringum þetta verkefni, þess að ég líka teki eftir þegar maður að tala fjárfesta að bæði í gegnum þetta nýsjálfska fyrirtæki og samskiptum við aðlega stjórn össurar og náttúrulega Danmörku líka að fjárfestar, fólki með peningana það hefur svona ákveðin áhuga á tækninni en það hefur meiri áhuga á teiminu kringum tæknina tæknin þarf að vera til staðar, hugmyndin þarf að vera til staðar en svona reynt fólk peningafólkið tekur ákvarðanar að fyrir þeim er teimið rónulega mikilvægur hugmyndin þannig að þegar ég fekk hennan forverkefni styrk og svo fullastyrkin frá tæknitrónusjóð að og stillum þessum umsóknum og þróa þessi verkefni áfram að þá fyrir ég strax að hugsa um hvernig getur stillt upp teimi í kringum hérna þessi verkefni og hérna til þetta lítið ekki út fyrir að þessi ég bara einn að vinna í þessu verkefni og hérna og næja að fá alveg afskrúlega gott teima á fólki til þessu mig til að þróa þessu verkefni áfram og sem var alveg frábært og hérna ég held að það var svona já, ég held að þetta tæknin plus þetta teimi og hérna og gera öðrum kleift að taka þátt í eignarhaldun og fyrirtækin og slags það sé svona, var ástæðan fyrir að gekk svona vel í byrjun og eins og hefur alltaf gengið áslega vel okkur allan tíman Einmitt, og hérna hvenær kemur fyrsta vara í sölu eða í umbúðir, eða hvenær er varan tilbúin? Þetta var náttúrulega langt ferli, sko, við fengum hennan þessa styrki og vorum saminu við Matís og vorum líka við rannsóðunni föðminum og hérna já, pappiðinni með í öllu ferlinu, þarna í byrjunni eða ekki? Já, svona á hliðlinni og svo Baldutumi sem það kynst í Össuri að hann var rosalega liðtakur í svona þessum þróunamálum við vorum komin með rannsóknarstofu og vorum með ákveðna hugmyndir hvernig þetta vinnaróðið hann kom talsvert að því þarna alveg í upphafi og hérna var já, í hérna vinna með mér í þessu svona efnafræðilegu þróun og hérna ásamt fleirum starfsfólki hjá Matís og hérna og svo sett fórst á bransnustúri eða um okkar eitt starfslið og slíkt Einmitt og er þessi vara þá tilbúin eftir mörg ár eða er það Já, ég held að þetta ekki, svo við byrjum hérna 2008
og hérna höldum fengið okkar er hafnað hérna og klárum peningin 2011. Já, er það eftir ég það? Já, og já. Hérna þau voru ekki ánað með gögnusöðulöðum fram og hérna þannig að þá fór þetta þá svona eila hættu allir í fyrirtækinu og hérna og við bara fókusum að klára þessa prófun sem eftir ég vildi. Já. Og hérna og svo klára þessi prófun og 2013 þá hérna kemur eftir ég leifið. Ok. Og hérna og þá er fyrirtæki búin að vera svona í tvö ár í svona hérna svefnmót og hérna og þá förum við að framlega vöruna og hérna svona hugaði hvernig sé best að selja hana og hérna þegar þetta leyfi í Bandaríkjunum er komið. Já. Þannig að þetta snerist alltaf um að koma þessu inn hérna Íslandi eða þess að það var þetta FDA leyfi skipti svona miklu. Já, við vorum alltaf líka svo sem við séum merkingu en hérna og vorum með svona ákveðna þreifingar í Þýskaland til dæmis en hérna en stóri markaðurinn fyrir svona nýjar vörur er í Bandaríkjunum. Öll svona ný tækni byrjar í Bandaríkjunum. Já, já. Og hérna er það mikið högg að fá þessa höfnun frá þeim? Já, það var kannski menna, þeir voru með ágætis ástæður fyrir því að hérna vil ekki gefa okkur leyfið og komum hérna, með ákveðna útlistinir og gögn sem þau vildu. Já. Og hérna þannig að það veist, var ekkit ok, mér fannst það svona ósangjarnt. Já. Ég hafði ekki búist við því en ég sá alveg þeirra sjónarhorn þannig að hérna og ég var hérna, ég fór bara í ráðgjafavinnu og hérna það hætti allir nema þeir sem voru með framleiðslu Ísafirði og hérna það hætti allir hjá fyrirtækinu. Já, og flutti skrifstofunni í stofuna heima og hérna vorum með eitt starfsmann í Reykjavík og klárum eins og prófun tók 2 ár og hérna svo bara lauk prófunin og við sendum inn nýja umsóknarpakka og fengum fjármagn frá nýjum fjárfestum og hérna allt bara fór á rosa sílingatur. Ef þú ættir að útskýra þetta fyrir 5 ára barni, hvað var það sem að fór útskýðis og hverju vildu þau breyta? Já. Á þess að við gerumst ofræðilegir hérna. Já, sko, hérna roðið, eins og mannsfóðun okkar er í hérna, er í þremur lögum, það er epidermis, dermis og svo subcutaneous tissue og hérna og þetta er ekki bara frumu neppi, þetta er aðalega prótein og fitur og glíkun og hérna hyaluronik sýra og alls konar efni svo svona ein og ein fruma stangli í rúðinu, í hérna húðin okkar og rúðinu þannig að horfur að hendina er það mjög lítið frumu í henni, þetta er mest fitur og prótein og hérna og þorskróð er mjög líkt mannsúð er alveg sama efnasamsetningin það sami þrýfið struktúrin það eru ótrúlega mörg lög af mismunandi efnum, fitum, glíkunum kollageni, leysanlegu kollageni hyaluronsýru laminjum og alls konar efnum og hérna og svo þegar þetta er lagt í sárið að þá hérna skríða sem sagt, frumur mannslíkamans inn í þorskróðið og fara að breyta þorskróðin í mannshúð en þegar þetta ferlir að gerast þá brotnar þorskróðið hægt og rólega niður. Mm-hmm. Þannig að hérna próteinin í róðinu brotnar niður í peptíð fiturnar brotnan er í minni fitur og hérna, og sumt af þessum efnum kemst inn í blóðrásina hjá sjúklingunum og að þetta fyrsta varan sem er nokkuð til að verið leifði í heiminum sem er hérna búin til fiski hjá FDA þá var FDA hafði áhugir að því að hérna, það var einhverju hormónaleifar í þessu niðurbróðstöfnum. Já, sem að myndi það berast inn í líkamann. Já, og hefði áaskileg áhrif. Þannig að við gerðum þannig að rannsókn sem að Baldur Tumi, Hilmar Kjartansson og hérna, ég og fleiri kyrðum áfram og hérna sem sýndi fram að það voru engin ónæmis viðbrögð, þannig að þetta var bara allt fínt. Já, ok, þannig að þau í rauninni hafnir svo þessum grundvöllu höfðu efasendur með það. Já, svo bara, í einföldu máli. Já. Og sem kom í ljós að svo var ekki. Já, gerðu stóra rannsókn 160 sjúklingar. Wow. Og hérna, þannig þið í rauninni þurftu ekki að breyta neinu, þurftu meira að sína fram á. Já, akkurat, og þetta voru þeir höfðu svo sem ágætis ástæður, þú veist. Það er náttúrulega bara að passa upp öryggi sjúklingana. Já, sem er svo sem einmitt bara fínast ástæð. Já, akkurat. En hérna, út að þú voru að tala hérna að sko, já, má kannski lýsa því líka að vara keresis. Er þetta ekki líka bara eins og svona lítið net í rauninni? Jú, sko, það sem við gerum er að við tökum hérna þorskróðið sem bara fellur til í hérna í matalauðinslunni. Þetta er bara algjört afgangsefni, já. Þetta er bara hent. Já, hent eða breytt, hent mest. Við tökum þessu róðið. Og þess að það var roðið bara eins og mannsúðin, það er hérna epidermis, dermis og subcutaneous tissue og alls konar lög af efnum og svo ein og ein þorskfrum á stangli. Já. Og við tökum hérna og sagt, það er raunlega grunn hugmyndin mín
er að nota þorskroðið og ná þessum, þessum frumum í burtu af fruma þorskroðið og hérna það tók svo mörg ár síðan að fullkomna þá, þá aðferðafræði og hérna og það sem við gerum að við setjum roðinni inn í hérna mjög sterka saltlust og þá þenst roðið út, sígur í sér saltlustina og hérna og frumunar, þorskfrumunar sem eru á stangli í þorskroðinu að það er hérna, það er sjúi í sig vatni líka og springa svo tökum við þorskroðið og setjum bara í kalt vatn og skólum það og þá skólum við út öllum þorskfrumu leifunum en þá er efna okkur á svona götótt og svo þurrkum við það í lofttæmi, ekki með hita heldum við sjúum við út vatnsmolekulin og hérna dauðhreinsum með gasi etilinoxíði og pökkum og hérna svo fær læknirinn vöruna hann með hníf og hérna hreinsar sárið þannig að verið blæðandi, hann skeri burt allt dautt hold, skólar burt allan greftri og gera það blæðandi og tekur þorskroð og leggur ofan í blæðandi sárið og svo leggur hann sárum búð honum og hérna, það sem að gerist þá er að líkamsfrumunar koma skriðandi og það skriða inn í þorskroðið og sjá þessi götalstar sem voru áður full af hérna af þorskfrumum og það er fara alveg að fara hérna kapla upp að rembast að fylla upp þessi göt og búa til nýjar háræðar og hérna til að koma næringarefnum á staðinn þannig að hérna þorsku roðið ummyndast á ákveðnum tíma yfir í mannsúð og meðan það brotnar hægt niður. Þetta er magnað. Já, það er magnað. Efnafræðingurinn í þeir lítur nú að vera ansi reikin á þessu. Já, þetta er náttúrulega en ástæðan svo er annað í þessu sem er mikilvægt að það eru vírusar öllum lífverum já. Og við erum náttúrulega mikið hugsa um vírusa í dag COVID kom vantlega frá leðublögum sem eru spendir, við erum með svínaflensu sem kemur svínum Kreuzel Jakob úr nautgrupum, þannig að allir eru rosalega tánum yfir vírusum og náttúrulega líka eftirlitsiðvöldin eins og FDA og spandaríska lífastofnun og þannig að þeir vilja að maður að nota svona efni úr dýrum þá að þeir rosalega áhyggjur af því að vírusetin smitist yfir í menn þannig að þeir vilja að maður þvoi vefinn frá spendirinu með sápum og alkohóli til að tryggja þessi engir vírusleifar í vefnum og þeir eru þvær svona vef hvort sem það eru svínahúð nautgripahúð eða mannshúð eða hérna hvað hann er eða þú blastar með svona sterkum kemiskum vefnum og þá leysir upp hellinga vefnum í því þannig þú leysir upp alltaf fitunar þú raskar þrívíð strúktúr þessa vefs og hérna þannig að þegar þú tekur til þess svínahúð og meðhöndar hana eins og það er að gera til að tryggja þessi engin vírus smita þetta að þá er hún eftir og ekkert lík mannshúð og búin að breyta henni og þegar við notum kaldvatnsþorsk sem lifi 2 gráður Celsius þá er ekki vírus smita þetta þannig að vírusarnir sem lifi 2 gráður að þeir vírusar eru mjög einfalda lífur bara svona prótein, svona bitar að þau bara afmyndast þeir eru hækka upp í 37 gráður þannig að líka setin er í ok, þannig að eru vírusar en þeir eru bara mjög þeir eru bara ekkert vandamál já, fyrir menn okay. og hérna, þannig að við þurfum ekki að blasta roðið með þessum sterku kemiskum efnum til hreinsa það í burtu við þrýfum það náttúrulega og vinnum það en við erum ekki að nota þessi sterku kemisku efni þannig að roðið þegar það búið að vinna það, þá er það miklu líkara mannshúðinni en svínahúð sem búið að blasta með þessum sterku efnum sem er orðið þá ólíkt mannshúðinni það er kjarninn í virkni vörunar okkar. Þannig að það er algjört líkilatrið að þið eru ekki að vinna með spendýr, þetta er ekki auka húð úr spendýri. Akkurát, þannig að ef við tökum þorskroðið og vinnum eins og þarf að vinna spendýr þá erum við leiðileikjum og þá hefur ekki þessa virkni. Já, þannig að það er þessi varfærna efnafræðilega meðhöndlun sem að hérna skapar samkjörnsforskotu og virknin í vörun okkar. Ok, en sko þegar að þú ert að tala um að líkaminn bregðist við sári með hérna, hann er að reyna að finna þessum frumum og bara hérna, næringarefnum farveg til þess að græða sárið, er þorskroðið þá lagt yfir og það er bara að virka eins og einhvers konar bara svona hjálpatæki fyrir líkamann til þess að græða sárið? Já, akkurat. Og, hérna, og er alveg eðlislegt að líkaminn bara allt í einu að fylla upp í einhverjar gamlar þorskfrumur með einhvern veginn svo ótrúlegt að þetta gerist náttúrulega já, svo það, já, sko hérna
sko eins og ég nefndi á hann að þá heilbrigt fólk til dæmis ef að það myndi vilja að segja til að við höngum stort brunasár að þá getum við til dæmis á brjóstveggin að þá er þetta að taka þetta húð af öðrum stað líkamanum og setja á í staðan fyrir þar sem brunasár var þá skerðu brunaholtið í burtu og leggur þinn eigin húð ofan í og það bara græðir eins og ekkit hafa gerst eða svo sem að koma úr rosleis hérna og hérna ef við tökum hérna og raunlega það sem frumönd að gera er að það er bara að sjá að þarna er laust efni, það vantar æðar og það er bara að fara í viðgerðamót og hérna líkamenn er ótrúlega flóki fyrirbæri og hérna og það er raunlega sama þegar þú setur hérna götótta roðu okkar ofan í sár og frumönd að koma skríðandi að þá hérna sjá þær svona efnafræðilega engan mun, þetta lítur bara út eins og mannsút í þeirra augum við vorum fiskar fyrir 20 miljónum ára og hérna þessi glíkon og prótin og fytur hafa ekkert mikið breyst og enda eru við vasseld ennþá þannig að svona þróunar sagan, mesta þróunin hefur rúnlega orðin allir í höfðuna okkur og hérna heilanum og hérna útlimanum raunverulega er þorskroð eða bara fiskroð og mannsúð er bara mjög líkt, lítill hluti svona þróunarferlisins hefur átt sér stað þar, við erum allir með hár ekki reistur en annars er bara mannsúð nákvæmlega eins og þorskroð. En af hverju er ég aldrei hætta við því að líkaminn hafni þessu eða eitthvað þess að þar? Jú, ef við myndum taka bara þorskroð með þorskfrumunum og inn í öllum þorskfrumunum með þorsk DNA það myndi taka því að bara skell í sára þá myndir að fá massíf onamissuburð. Já, og það er ástæðan fyrir að þið af frumið. Já, akkurat. Ég var að læra þetta orð þannig ég heik ekki við að henda þið fram hérna. Þetta er flott orð, af frumin. Já, akkurat, af frumin. En er það hérna, í hvaða ferli er þorskurinn af frumar? Þú veist að lýsa þessu áðan? Já, það er bara að gerist með, svo sem þú tekur þorskruð og setur rosalega saltalaust. Já. Og þá hérna þenst þorskroð upp og þorskfrumunar þenjast og springa. Og þá er hann orðin af frumaður? Nei, svo setur þið kalt vatn og bara skólar. Já. Þá skólar tekur 6 til 10 tíma. Þá er búin vissum allt í ena þessi ferð út. Og þá sé líkaminn ekki mun á þorskroði og mannsúða því að þorskdýnaði er farið. Ótrúlegt. Og hérna, þú ert að ná í verðmæti upp á 500,000 íslenska króna úr einum þorski? Já. Fáum 8 einingar úr þorski og meðal einingar verður okkur $600 cirka. Þannig að það er eitthvað svona þarbil. Já, í rauninni rúmlega með að gengi þessu sér. Já, akkurat. Og þetta, þú veist, ég meina, er þetta ekki sko, bæði fyrir efnafræðingin og frumkvöðlin að búa til eitthvað úr einhver sem er svona mikils virði úr rusli í rauninni? Eitthvað sem er fyrir ruslið eða bræðsluna? Jó. Þetta hlýtur nú að vera stórmerkilegt. Já, ég er rosalega stoltur að þessu og hérna og við erum alltaf fyrirtækið stækkað mikið og við erum að meðanda 1000 sjúklingar hverju ári erum með 100 sölumanna hérna og erum virkilega að snerta líf margra sem standa mögulega frammi fyrir svona aflumun og svo erum við líka að færa okkur í svona önnur meðandunar hérna svæði þannig að við erum núna komið brunavara línu líka núna fyrir skurðaðgerðir. Já, og ef fólk hefur farið í Leifstöð nýlega undanfarið þá er það mynd af Pétri Oddssyni og stendur Someday I will tell my grandson the story of how Icelandic fishkin saved my life. Já. Geturðu aðeins sagt mér hvað það mál snýst? Já, hann er þetta er rafverki, er að vinna í hérna í svona tengivirki held ég á Flateyri og færi gegnum svona ljósboga skamhlaup, þannig að háspennan í staðan fyrir að fara í gegnum leiðslunar að þá hoppar hérna raf strömmurinn í gegnum hann og hann í jörðina þannig að færi í gegnum sig þarna 2000 volta spennu og það sem að gerist þá er að hérna, þá er að fá með brunasár en það sem verður er að þessi brunasár þau verður ekki bara á yfirbara líka, maður setur líka innvortis, alls það sem strömmur fór í gegn, þannig að ef þetta eitthvað fari í gegnum hjartað eða í gegnum höfuðið, þá hafði hann hérna látið lífið. En hann er svo heppin að ljósbóin fer ekki gegnum neginn lífsnauðsynlega líffari, en hann lifir þetta af, þannig er skaðbrendur innvortis og útvortis. Á mjög stóru svæði. Já, og fer í hérna
svona transplant aðgerðir það sem verið að flytja heilbrigða húð af líkamanum yfir þessi brunasár og hérna og þorskroðið okkar er notað til að drýja mannshúðuna og til að flytja minni húð og hérna og þetta er svona vaxandi notkunarsvið fyrir roðið. Ok, en svona þú sem, eða var kerið sem fyrirtæki, ég meina hver er svona ykkar markhópur svo má segja, eins og staðan er í dag, ekki er það fólk sem fær, lendir í svona slysum út að þetta bara er ekki að gerast í nægilega miklu magni til þess að selja svona vör. Nei, spytu fyrir. Það er svo að við erum svo að vera með hérna þrjá geira sem seljum til, það eru hérna, það eru svona sykusíkisár, það er svona helmingurinn af veltin okkar og þau eru, það er alveg bandaríkjörum og hérna og þar eru við svo að selja til göngu deildar sjúklinga, svo það eru sjúklingar sem koma inn, fá meðhöndlun og fara svo heim til sín og hérna og það eru aðalega sykusíkisár og þetta er alveg grunnur fyrirtækisins, þetta er hérna það sem að ég kynnist hjá Össuri og svo ég á þessu nýsjálfska fyrirtæki þessi sykursíkja sára geri og hérna og svo höfum við að hlýta okkur líkur í brunasár og með aðstof bandarinska hersin sem við höfum ekki styrki frá bandarinska hernum til að aðlaga tæknina við notkun og róðunum fyrir brun og sprengjusár og hérna og það er verður talsveitt af brunasárum, ekki af þessu tægi sem ég nefndi áðan, en það eru bílslis eins og hann Jay Leno var hann ekki að gera við bílinn sinn í hérna, inn á vestuðinu sinni ger og þryggja gráðu brunasár liggur hún á spítala, þannig að hérna, það er ekki gott að vera mikið bílaðvikur að gera við gamla bíla og hérna þannig að þessi brunaslis verða og svo náttúrulega eru stríð og þá fjölgar þessum brunasárum svo líka hérna kannski á langt máli en þessi brunasár er líka algeng í Suður-Ameríku og Afríku það sem er verið að elda með hérna steinolíu og það er þetta svona kvenna slís, þetta eru slís sem verða í svona þröngum eldúsum það sem að hérna eru mörg börn hlaupandi og hérna og það er einhversi rekur sig í hérna kerosin í steinolíu prímusinn og fer allt út allt og börnin og mamma brennist. Þannig að það er ansi mikið að brunasárum í heiminum og hérna, þannig að við viljum útvíka þetta starfsvið mikið hjá okkur og svo þriðja starfsvið sem er hérna, sem er að vaxa hraðast hjá okkur að það eru skurðaðgerðir og þá verður að nota róðir sem svona stuðningsefni við alls konar við skurði og alls konar aðgerðir allt frá því að hérna, hérna styðja við hérna svona, ef fólk hefur fengið ígerð í saum og þá er ígerðin skorin í burtu en þá vantar hold og þá er hérna róðið sett til að endurskapa þetta hold og hérna svo innvortis skurð aðgerðir til að styrkja sauminn þá er svolítið með líkansvef sem þarf að sauma saman innvortis að þá hérna tekur læknirinn nál og þráð og saumar en stundum er þetta svo hérna, þunnur vefur hann heldur ekki sauminum vel og þá er þetta nota róðið okkar sem svona bót að þá saumar í gegnum hérna, gegnum róðið og vefin og þá heldur það betur alveg eins og þú ert að hérna, bæta slitna gallabuxur, þú getur ekki saumað, þú getur ekki bara með nála tvinna laga gatið í buxunum, það bara kemur strax eftir en þú setur bót á og þá hérna, getur laga gatið og hérna það er mjög svona áhugavert og skemmtilegt þar eru að vinna með stór sjúkrahús og hérna, innkaupa liti sjúkur á svona og eru allt öðrufsi það eru skurðaðgerðir, fólki er svæft þannig að hérna ég farið talsvert og hérna heimsóttlækna og tekið þátt í svona aðgerðum, sem áhrandi og hérna, og þar sér maður aldrei sjúklingin þannig að það er svoandi en með þessi sykursíkisár þá er þetta alltaf interaktara og ferða að vinna með lækni þá er alltaf interaktara við sjúklingin sem er hérna allt öðruvísi, það er skemmtilegt. En þú sem gjössan að hlutlaus aðalega í þessu máli, hvernig eru læknar að bregðast við þessu, er þetta vara sem að henda þeim vel og ég bara svona hugsa líka bara gæðastimpillin sem það er að koma þessu inn til bandarækjana í gegnum FDA og allt þetta. Já, læknar eru rosalega íhaldsamir. Já. Þannig að við höldum oft svona að læknar sér rosalega nýjungagjarnir og vilji prófa nýja tækni en þeir eru bara alls ekki. Fyrir þeim eru öryggi sjúklingsins bara nummer 1, 2 og 3. Þannig að þeir eru miklu frekar að nota tækni sem þeir þekkja og þeir þekkja áhættin af en að experimenta einhverja nýja tækni. En það bara er svo mikið aflifunum, eins og ég nefndi á hann 150.000 aflifmannir í Bandaríkjunum og 2030 árum
hálf miljón aflimana á hverju ári, svo að fólk sem að læknendir þurfa að skera fætundur af, að hérna læknendir eru mjög áhuga sem eru ný meðferðu úrræði. Já. Þannig að hérna, þannig að þeir eru miklu, þeir eru til dæla móttækilegir fyrir nýjum hugmyndum, en svo náttúrulega rosalegur, hérna rosalegur svona ósigur fyrir læknir, búin að vera einhverju átt ára námi og þetta gera þetta besta með alltaf sár og svo endur bara með að þurfa hérna skera fótinn af. Já. Þannig að hérna, þannig að við erum í svona geira það sem er áhugir lækna á nýrri tækni er talist mikill. Og við erum líka að nota vörumerki Ísland, fólki finnst mér nýstarlegt að sé vera að nota roð og hvað þá roð sem er unnið úr fiski sem er veitur að sjálfbara máta við Norðurskautsbaug og Ísafirði. Þannig að hérna nokkur hefur gengið vel að kynna vöruna fyrir lækna og fá hérna læknina til að nota hana. En það er svo að breyta síðan núna vegna þess að hérna núna erum við konum með svona ákveðu svona fótspor í Bandaríkjánu, við erum með milli svona 170 sölumenn að hérna nú erum við í staðan fyrir að selja meira til læknana þá erum við farin að selja meira til innkaupadeildin og spítalana sjálfra. Akkurat, sem náttúrulega miklu stærri sölur. Já, akkurat. Hvernig er, ég meina, vöxturinn síðustu, geturðu að gefa okkur dæmi um vöxt kæri sér síðustu ára? Er ekki fyrirtæki metið á í kringu 75 miljardar í dag? Jú, ég er ekki alveg með tölunar í kollunum á íslensku í krónum, það er líka svo mikið flögt og gengi krónar. En það verið stjórn þannig að þegar maður lesum þetta þá er það alltaf að fjórfaldast og þrefaldast og tvöfaldast og fjórfaldast eftir. Ja. Og... En tekinar okkar á síðasta fjórsvari sem lög núna 1. oktober, það voru hérna, 72 miljónu dollara og árið þar á undan voru 29 miljónu dollara, þannig það var þá næstum þreföldun. 2,5-földun og hérna og við höfum verið að tvöfalda veltan okkar alveg síðan við byrjuðum að selja, ég held að fyrsta árið sem byrjuðum að selja það voru 400 dólar fyrsta árið, svo var 1,7 þannig að hérna við erum búin að selja inn 7 ár og svo erum búin að fara frá engu upp í þessar 72 miljón dólar á þeim tíma. Alltaf með sömu vöruna? Já, sko sömu tæknina en nú erum við búin að skipta þessu upp við köllum vöruna Keresis Omega 3 fyrst. En núna erum við komin þrjú vöruheitið, Marigen sem er fyrir þessi sykursýkisár, fyrir göngutildasjúklingana, Graftgæt fyrir brunasárin og Surgiband og Surgiclose fyrir skurðdeildar notkunina. Og allar þessar vörur eru með mismunandi menntunarefni, mismunandi vísindaleg gögn, mismunandi verð og mismunandi greiðsluleði líka. Okay. Þannig að kannski, þetta er grunnin roð sem er framleitt vísafriðið, En með mismunandi heiti og mismunandi verð og mismunandi menntunarefni og selt á mismunandi máta. Mest selt í Bandaríkjunum? Já, 90% tekjum okkur í Bandaríkjunum. En svona Guðmundur sem frumkvöðlin, hvenær hefur hafa verið svona álagspunktar í ferlinu? Út að þú talar þetta svo pottétt og rökfast og hérna, eins og þetta sé bara byggt á góðum gögnum og hérna og síðan er bara hérna, þetta er svona byggt á góðum grunni eins og bara píramíti sko og eitt gerist í kjölfar annars. En hefur þetta aldrei verið erfitt hérna, fyrir þig bara sem fyrirtækja eigandi? Ég hugsa ekki þú að mikið um svona erfitt. Nei, ég bara, þetta er alltaf allt hérna, ég bara hugsa ekki á þeim nótum. Nei. Þannig að ég sé bara tækifæri og hérna, betur bótar tækifæri og slíkt. En þegar skrifstofan var flutt inn í stofuna heima þegar eftir að hafnar já, ykkur? Já, það er náttúrulega og svolítið spælandi, en hérna en ekki erfitt ég var búin að halda í ég var raunvel ekki að vinna 100% vinni hjá Keris þessu þeim tíma. Ég var ennþá með svona ráðgjafverkefni þannig ég náði bara að skala þau upp og hérna halda áfram að sjá fjölskyldinu farborða og kannski svona ef maður er svona, eitthvað svona ef þetta fara á trúnu og segja eitthvað svona erfitt og þá er það kannski svona ef maður er að vaksa í svona fyrirtæki að hérna sem vex frá því að vera, þú veist, bara ég einn og svo frá fyrirrandi félaga mína hjá Össuri og hérna, einkarlega lögfræðingun og fleiri til liðsum mig og svo ráða fyrsta launamann og slags og svo núna í dag eru við 400 manns að hérna, ég náttúrulega er voðalega involverður í fyrirtækinu og hérna og kannski það erfiðasti líklega svona þegar maður er að vinna með fólki sem er maður þykir raskulega vænt um og hérna og rókislega áhuga samt um vinnuna sína þegar það er svona komið að enda mörgum hérna
svona þessi ræður við það hefur metnaðan í að vera ábyrg fyrir einhverju en hefur hann líki þekkinguna lengur af því að það af því að flækjust því hefur aukist svo með, með vexti fyrirtækisins held að það sé erfiðast þegar það er svona það er svona góði félagar sem, sem hérna svona sem, sem þykir vænt um þess að vera að gera og það er eitthvað að breyta aðeins hérna, breyta ábyrgðasviðin og færa fólk til í önnur störf og svo þess Ameríku gera með þetta mjög einfaldið en bara reka fólkið já. En hérna en ég er náttúrulega hallist alls ekki þá aðferðafræði eða fólk búið að vera starfa í fyrirtækinu í mörg ár og hérna svo er, er hérna flækjustig starfsins orðið of mikið fyrir það þá er náttúrulega langt best að, að hérna, finna önnur hérna verkefni og hérna og viðhalda þekkingunni sem við komum til að byggt upp öll þessi ári í fyrirtækinu Hvernig passar að lenda ekki í þessari stöðu sjálfur? Já, það er með að ráða klárt fólk og hérna og forgangsraða verkefnum og hérna og já, og drekka í sig þekkingu frá öðrum Einmitt, ráða vera með góða stjórn Já, einmitt, akkurat og rosa skemmtileg fín stjórnum sem við erum með núna við vorum, fengum nýjan fjárfesti núna í sumar hérna Kirby sem er hérna eigandi Lego og hérna þannig að við vorum svolítið breytingustjórnum hjá okkur sem er rosa skemmtilegt og nýtt, hvað var það, hugvit að koma inn þá líka já, akkurat og ný svona já, þú veist hérna öðruvísið þangangangur og svona fólk sem svolítið, Lego fjölskyldan er með fjárfestinga fyrirtík sem heitir Kirby og sem þeir ráða bara hæfustu svona fjárfesta skástrík stjórnendur sem eru fáanlegir í og þeir finna svo fjárfestingar og hérna og keri sér einu af þeim og setja sér stjórn þeirra fyrirtækja þannig að það er gott að vera búin að útvika svona þekkingarlevel í stjórninni Já, var þetta mikil viðkenning að fá þau inn í fyrirtækið? Já, ég held að já, algjörlega sko, það er hérna eins og ég nefndi þarna upp á samtalsun okkar það hafa hérna hlutabréfmarkaðir hafa hérna hrunið um tónum mánuði og verðmæti fyrirtækins okkar hafa, hérna, hafa lækka mikið og það sérstaklega fyrirtæki sem er ekki reikið með hagnaði, við erum reyndar að reikið með hagnaði þannig að hérna, svona, betur fyrir á það ekki um okkur en hérna Þið fókusu svolítið á að stækka frekar heldur en að skila Já, þannig að við viljum stækka og vera rétt yfir nullið í reksturum Já. Og hérna, við gætum auðvitað verið mjög erbær en þá myndi vöxturinn detta mjög mikið niður Já. Og hérna Þú vilt ekki fórna því? Nei, við erum alltaf að koma vörun okkur út og þú erum að koma því á sem, en á sem flest sár og til sem flestar að lækna og koma veg fyrir sem flestar aflæmanir og þannig að það gerir maður með að ráða fleiri sölumenn og útvika sölunetið og gera fleiri samninga og hérna, meiri rannsóknir og hérna, það er allt dýrt þannig að hérna en þetta er akkurat það sem ég vil sjálfur, það er vöxtur og það er með fjárfestandir allir algjörlega sammálum. Já, og það þú talar með þetta sem svo eðlilegt sko, en þetta er líka náttúrulega áhætta og hérna eins og í .com bólni þá er náttúrulega fólk ákveðið bara hérna, við ætlum að stækka og hérna frekar heldur en að play it safe sko, Já. Þannig að þú er greinilega til í að veðja á það að þegi mikinn vöxt inni. Já, en sko það er ennig ekki veðmál lengur, svona sem við erum arber en þegar ég var þessum fyrirtækirist í Danmörki.com þá voru ekki arber og það er mjög erfitt þar, þú veist, þannig að hérna að færa sig að gera fyrirtæki arbært getur tekið mjög langan tíma, það gerist ekki bara einnig nóttu Nei. En hérna en við erum til dæmis svona eins og í Bandaríkjunum og þá erum við að vaksa og erum að ráða sölumenn og hérna og við ráðum sölumenn ráðum 4-5 ráðningar hverju viku og hérna og þeir eru bara kostnar fyrsta hálfa árið, sölumennir þeir selja mjög lítið Já, þeir fara allir á nýsvæði þar sem enginn hefur heyrt þorskroð áður þannig að þeir eru að fara að kynna vöruna það er ekki eins og að taka við einhverjum business sem var að sinna áður þetta er allt svona hérna, nýsvæði þar sem enginn veit neitt kerfisins og það sem er ráðið nýtt sölufólk þannig að hérna, þeir eru ekki produktífir fyrstu mánuðin í starfi þannig að hérna, ef ég myndi bara líta núna allir þessum sölumannalistan og hérna og myndum skera niður allir þessar sölumenn sem er ekki produktífir þessi nýjustu þá er þið fyrirtækið mjög arbært bara einu augnabliki Akkurat, magna En þá kemur ekki vöxtur á næstari Nei, þá koma þetta nýja fólk sem er að byggja upp tengslanetið og kynna vörun og vísindin að baki vörunni við kaupindur núna að þá kemur það ekki með teikunar og teikjum á næstari þannig að þú veist það er þarna stendur valið Sérðu fyrir að Kyrrisis var að gera eitthvað annað eftir
20 ár að það varan einhver í dag er ekki flaggskipið ykkar þá og þá er ég kannski að vísa átt að einhverju vöruþróun og þú, þú með nýjar hugmyndir og, og ráttæki og dating upp og svona sko, já, ég held að hérna við erum alltaf að þróa roðplattformið við kallum þetta kynslu 1 sem erum núna við erum að vinna kynslu 2 sem er svona litadefni sem gerir öðuldir að greina það í sárinu við umbúðaskipti svo erum við inn á þriði kynslu þar sem ætlum að setja frumur inn í vöruna ætlum við að taka lifandi frumur úr líkama sjúklingsins og sprauta inn í roðið þá þurfum við ekki að bíða eftir að frumuna skríði inn í roðið frá hliðunum það eru bara tilbúnir já. Og hérna, þú erum svo spennandi þannig að ég ætlum þetta alltaf einfalt maður já, það er þetta mjög flókið hérna svona skráningalega hérna lífastofnun FDR miklu áhyggjur þess allsaman en við leysum öll þau vandamál og hérna, svo náttúrulega er alltaf við erum núna með 15-20 manna svona skráningatild þannig að hérna, staðan er alltaf önnur sem núna var en hérna og svo viljum við gætna bæta við fleiri vörum þegar, þegar hérna sölumennir rótni þroskaðir í, á sínu sölusvæðum að hérna þá er ágætur tími til að bæta við fleiri vörum í töskuna hjá þeim þannig að hverju voru sem passar inn í samtali sem þeir eiga við innkaupastjóran sem er ekki samkefin og okkar vöru en er verið að nota við sömu svipar aðgerðir og hérna þannig ég held að við komum með þróa áfram fleiri kynslur á róðunni til að við þetta samkefinsforskotin og engalega vend við komum til að bæta nýri tækni í töskuna hjá sölumönunum. Og svo erum við líka að þróa nýjar vörur sem falla á önnur svona önnur hérna svona therapeutic areas, svona læknisfræðileg svið, einu til dæmis til að endurskopa brjóst eftir brjósttöku hjá konur sem hafa misst brjóst kjölfar krabbameins, kviðslit og alls konar munnholsskurðaðgerðir. Og það er þá svona nýjir angar af fyrirtækinu. Magna, en þú maðurinn sjálfur, þú átt hérna 5 börn. Já. Og ert að rekka fyrirtæki í miklum vexti og væntanlega mikið að gera hafa börnin hitt pappa sinn síðustu dag? Já ég sko já, það er um góð spurning ég held að hérna, ég sem bara svona bærilegur faðir hérna, þannig að ekki að fara efast já, hérna sko jú, sko fyrirtækin og öll fjölskyldan er innvolverið í fyrirtækinu okay. Og við erum, þetta er svona verkefni allar fjölskyldunar og hérna og það er allir áhuga sem er í tækni fyrirtæki það vita allir fjölskyldu meðlum er um sjúklingana og þjáningar þeirra þannig að þegar ég er ekki heima þá er mikið að gera þá held ég sé góður stuðningur þá er góður stuðningur fjölskyldri og skilningur á af hverju það er mm-hmm. Og hérna náttúrulega svo vel kvæntur líkum fanni eru hérna náttúrulega stóran hluta af hérna að þau söllu saman og fyrirtæki þessu hugmynd það aldrei til án hennar sem partners Þannig að það er hægt að reka fyrirtæki og eiga fjölskyldu á sama tíma og þá er ég að tala svona startup fyrirtæki svona sprota sem að ég meina, þú veist, þeir eru stór huga og þetta er mikil tími og orka og áhætta sem fer í þetta Já, ég held að hérna, þessi vegferð það er náttúrulega verið mikið álagur fjölskyldana svo við búin að flutta hana til Bandaríkjana búin að vera með annað fótinn í Bandaríkjana og fjölskyldan staðsett mestu leit í Bandaríkjana 2016 mm-hmm. Veist, fyrst erum við í Danmörku svo smá í Íslandi, svo Nýjasjöland, svo Íslands og Bandaríkin þannig að hérna þetta er vissulega álag á fjölskylduna en ég held að hún bara byggja og styrki karakter hérna barnanum minna og gerðu sterkari og reynslu ríkari og hérna og ég bara laka til að vinna með þeim og styrkja þau í þeirra verkefnum þegar þið kemur. Það veist með hljóma vel. Ég ætla að leifa þess að vera loka orðin, Guðmundur Fertram. Þúsund takkir fyrir að koma og hérna, spjallum þetta og útskýra þess að vöru. Þetta er hérna, magna og það er ótrúlegt að heyra hvað er hægt að gera við eins og ég segi, einhverja afgangsafurð sem að enda síðan á því að hjálpa ef ekki bjarga lífum fólk sem er að díla við sár og aflimannir og annars konar harmleik, þannig að hérna, ég þakkaði bara kærlega fyrir það sem mástu gera og spjallið sem leiðis. Já, takk fyrir og hérna, takk fyrir að sína mér og hérna, verkum áhuga, aðeinslegt. Takk fyrir. Takk.